Ӕрыдоны районы рынчындон бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом кӕндзысты. Куыстытӕ дзы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, ныртӕккӕ йӕ аив кӕнынц мидӕгӕй. Зилынц ын йе ддаг бакастмӕ дӕр. Уый фӕстӕ специалисттӕ райдайдзысты дзӕбӕхгӕнӕндон хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй ифтонг кӕнын. Объект байгом кӕндзысты фӕззӕджы. Уый тыххӕй Битарты Вячеславӕн фехъусын кодта Ӕрыдоны районы администрацийы разамонӕг Тотраты Владислав. Сӕ фембӕлды рӕстӕг ма дзырдтой, район цы федералон программӕтӕ архайы, уыдоны тыххӕй. Тотраты Владислав куыд зӕгъы, афтӕмӕй фидӕны аз Ӕрыдоны аразын райдайдзысты, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтдзӕн, ахӕм спортивон комплекс. Уыдзӕн дзы аивадон гимнастикӕ, уӕгъдибар хъӕбысхӕсты, уӕззау атлетикӕ, бокс ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызтӕн залтӕ, ӕдӕппӕтӕй аст. Ныридӕгӕн проектон сметон гӕххӕттытӕ срӕвдз кодтой, арвыстой сӕ Уӕрӕсейы спорты министрадмӕ. Уым сын разыйы дзуапп радтой. Тотраты Владислав ма куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фидӕны аз Красногоры райдайдзысты ног амбулатори аразын. Иу сменӕмӕ лӕггад кӕндзӕн фӕндзай адӕймагӕн. Уымӕй уӕлдай ма Мичурины хъӕуы фӕзындзӕн сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон. Объекты аргъ 117 милуан сомы. Ӕрыдоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны фӕзындзӕн уӕлӕмхасӕн бӕстыхай. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой пъланмӕ гӕсгӕ. Хъуамӕ хӕрзхъӕддзинады домӕнтӕн дзуапп дӕттой. Тотраты Владислав фехъусын кодта, республикӕйы сӕргълӕууӕг районы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг цы хъуыддӕгтӕ бабар кодта, уыдоны бынӕттон хицауад кӕй ӕххӕст кӕнын.